Hmm, Oke guys, langsung aja ya. Di video kali ini aku akan memberikan trik bagaimana cara kalian merayu wanita, memikat wanita tanpa ngomong atau tanpa bicara, tanpa sentuhan, bahkan ilmu pelet aja kalah sama trik ini. Halo guys, welcome back to my YouTube channel Kakak Dita. Hai, balik lagi bersama aku di sini. Makasih ya kalian sudah mau mengklik video ini. Sesuai dengan judul, di video kali ini aku akan memberikan trik bagaimana cara mengikat hati wanita tanpa ngomong, bahkan tanpa sentuh sekalipun. Ya, dan trik ini tuh bisa mengalahkan pelet-pelet apapun, guys. Oke. Jadi aku harap kalian simak video ini sampai selesai karena nanti aku akan memberikan triknya itu satu persatu secara pelan, perlahan, sehingga kalian bisa mengerti dan kalian bisa memahami dan bisa mempraktekkan itu ke pasangan kalian, ataupun orang yang baru kalian ajak ngedate, ataupun orang yang baru akan kalian PDKT gitu. Maksudnya kayak udah PDKT tapi kayak beberapa kali gitu ketemu lah ya. Oke guys, tapi sebelum kita mulai, maksudnya sebelum nih ya, sebelum kita lanjut ke inti dari materi atau inti dari isi video ini, aku mau ngingatin lagi nih ke teman-teman. Jangan lupa kalian untuk subscribe ya, soalnya pengunjung video aku tuh banyak channelnya, tapi nggak subscribe loh, aku heran. Kok cuma pada kepoin doang sih, kok nggak subscribe? Nah, bagi teman-teman dengan kemurahan hati, subscribe ya, terus kalian klik tombol loncengnya, supaya ketika aku update video terbaru tuh kalian akan dapat notif guys ya. Jadi jangan cuma datang mampir doang, tapi bagi kalian yang malu-malu untuk subscribe ya udah deh nggak apa-apa. Ya udah aku nggak marah kok. Tapi aku mau ngingatin bahwa aku tuh akan update video seminggu 2 kali. Jadi di hari Minggu jam 6 sore dan hari Rabu jam 6 sore. Jadi kalau kalian nggak subscribe, mungkin nggak dapat notifnya, kalian boleh datang kunjungin channel ini di hari Rabu dan hari Minggu ya. Semuanya di jam 6 sore. Oke. Selain itu, teman-teman, ini udah memasuki tahun baru Cina. Sumpah, ini hujannya sudah mulai-mulai kencang lagi. Langitnya tiap sore sudah mulai mendung. Bahkan aku lihat berita kalau di daerah Gancit udah banjir ya. Udah banyak pohon-pohon yang tumbang. Jadi kalian harus jaga kesehatan, terus minum vitamin, kalau bisa olahraga walaupun tipis-tipis lah ya. Maksudnya tetap kalian harus olahraga deh. Gitu loh. Maksudnya kayak intinya kalian harus jaga kesehatan supaya kita akan selalu bertemu, biar aku semakin semangat bikin konten dan kamu pun semangat untuk nontonnya. Gitu loh maksud aku ya. Hmm. Oke guys, ini adalah studio baru aku yang aku bikin secara, aku mulai coba untuk apa ya namanya, memasukkan aura-aura merah, menggambarkan hot gitu loh. Kira-kira menurut kalian bagus gak sih? Ini hanya studio ala-ala aku doang gitu. Yang tadinya kan aku suka yang kayak, sebenarnya ya awalnya tuh aku suka yang terang banget, kayak jelas gitu loh. Tapi aku lihat-lihat kayaknya kalau kayak remang-remang, terus auranya merah-merah hot gitu loh ya. Kayaknya oke lah ya. Menurut kalian gimana? Bagus nggak? Bagus, bagus ya. Aku soalnya suka yang terang, tapi aku coba untuk pakai yang merah gitu. Hmm. Oh, hmm. Oke guys, langsung aja ya. Di video kali ini aku akan memberikan trik bagaimana cara kalian merayu wanita, memikat wanita tanpa ngomong atau tanpa bicara, tanpa sentuhan, bahkan ilmu pelet aja kalah sama trik ini. Hmm, apakah itu? Yuk simak, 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 simak sini guys ya. Nonton video ini sampai selesai. Jadi ya teman-teman, balik lagi. Ini aku akan memberikan trik ini ke cowok ya. Jadi aku harap yang nonton ini cowok-cowok ya. Cowok, entah itu kalian mau suka cewek atau cowok, ya gay atau apapun itu. Yang jelas ini aku peruntukan untuk cowok-cowok ya, yang merasa bahwa dia itu cowok gitu loh. Ya kalian gay nggak apa-apa, lesbi nggak apa-apa, tapi dia memposisikan dirinya tuh seperti sebagai cowok. Ya terserah gender kalian apa, tapi ini trik untuk yang memposisikan dirinya tuh sebagai cowok. Entah yang cewek kecocokan atau cowok kecocokan lagi gitu loh. Intinya
Video ini aku peruntukkan untuk yang merasa bahwa dia tuh cowok laki gitu loh ya. Trik yang pertama adalah sebelum kalian bertemu sama seseorang, orang ini yang akan kalian jadikan pacar atau kalian naksir sama cowok ini. Oke guys, jadi trik yang pertama untuk memikat hati perempuan, tanpa ngomong, tanpa bicara, tanpa sentuhan sekalipun, yang pertama adalah penampilan kalian harus rapi guys. Jadi sebelum kalian bertemu ini perempuan, atau cewek, atau si doi yang kalian sudah taksir, yang bakalan kalian jadikan pasangan, maksudnya kalian udah suka banget deh sama cewek ini, kalian mau ketemu, yang pertama pokoknya sebelum apa-apa deh, kalian gak usah ngomong apa-apa, yang penting satu, penampilan kalian harus rapi dulu. Baju kalian harus cocok, sepatu kalian harus cocok, rambutnya harus rapi. Maksudnya menurut aku rapi di sini bukan harus pakai baju-baju yang branded, bukan harus pakai baju yang mahal, bukan harus yang terlihat kayak, bukan terlihat branded ya. Terlihat mahal itu bukan berarti harus pakai barang-barang branded gitu loh. Jadi terlihat mahal itu bisa jadi nih ya, bisa jadi itu dari gaya, atau kamu bisa mix and matching pakaian gitu loh. Jadi warnanya cocok, senada, nggak rame gitu loh. Nah itu yang pertama adalah penampilan kalian rapi, rambut kalian harus rapi. Pokoknya yang pertama kuncinya adalah kalian harus nyaman dulu sama baju yang kalian pakai gitu loh. Jadi sebelum kalian ketemu, kalian cocok-cocokin senyaman mungkin di badan kalian. Kalian harus nyaman, kayak baju tuh ketika kalian pakai nyaman banget gitu loh. Jadi ketika kalian bertemu orang, terus kalian apa namanya, kalian bertemu orang terus kalian ngobrol gitu-gitu kayak nggak risih, jadi ya nyaman-nyaman aja gitu. Nah itu ya yang pertama, penampilan kalian harus rapi. Terus trik yang kedua adalah aroma harus wangi. Aroma kalian harus wangi, sedap, tapi nggak bikin pusing, ngerti nggak sih? Jadi kalian harus pakai parfum, tapi parfumnya tuh yang jangan kebanyakan, ya. Wangi tapi enak dicium, kayak wangi tapi enak dicium. Jadi nggak bikin pusing gitu. Pakai parfum tapi jangan parfum yang pakainya tuh jangan banyak-banyak, atau enggak milih parfum itu jangan yang tajam banget, yang kalem-kalem aja, tapi yang maskulin gitu, yang bukan yang tajam, tapi um, parfum yang wangi, tapi wanginya tuh yang nggak tajam banget, jadi kayak wangi-wangi cowok gitu loh. Nah itu gitu ya, pokoknya wangi-wangi cowok aja deh kalian beli, tapi jangan yang terlalu wangi banget, atau jangan makainya kebanyakan ya, jangan makainya kebanyakan. Terus trik yang ketiga adalah kalian saat berjalan harus tegap dan tenang ya. Ini jalan aja tuh jangan yang kayak gerasa gerusu, ataupun sok perhatian, ataupun sok mau ngimbangin. Tapi jangan terlalu cuek juga. Jadi kayak jalan tuh yang tenang aja, jalan biasa, tapi tegak. Jangan yang kayak gini banget atau nunduk banget gitu. Soalnya kalau nunduk banget itu menggambarkan seseorang yang nggak pede sama dirinya gitu. Jadi kalian harus kayak jalan yang tegap, tapi tenang, ngerti kan? Jadi jalan santai, jangan terlalu banyak gaya gitu-gitu loh ya. Paham kan maksud aku? Ya udah paham kan? Oke lanjut. Terus trik yang keempat adalah kalian boleh kayak merentangkan tangan dengan tepat, kayak hai gitu, boleh digenggam tapi jangan langsung meluk ya, maksudnya kayak hai gitu-gitu, boleh gini gitu-gitu. Maksudnya kayak bahasa tubuh kalian tuh harus welcome sama seseorang ini, sama orang yang kalian tuju ini welcome, tapi nggak agresif banget, jadi kayak tetap tenang tapi hai. Kalian pakai bahasa tubuh yang tidak terlalu banyak gaya gitu loh, kayak gimana ya, gini, jalan gitu kan, kayak gimana sih, kayak kita kayak laki-laki tuh hai gitu, boleh dibantu gimana dengan bahasa tubuh kalian, tapi tetap terlihat ramah, ngerti nggak, dan nggak agresif ya. Itu trik yang keempat. Terus trik yang kelima adalah senyum yang tepat. Maksudnya itu gini lah, senyum yang tepat itu kalian jangan cengengesan ya. Jadi kalau ketemu baru ketawa, iya, jangan ketawa-ketawa terus, jangan jutek-jutek terus gitu loh. Maksudnya kayak kasih senyum tipis aja. Apalagi cowok yang ada kumisnya, senyum tipis, ngobrol sembari senyum, itu enak banget itu. Oh enak banget sih, kok enak. Ini kayak itu tuh
daya tariknya kenceng banget, percaya deh. Cewek tuh seneng banget cowok kalau nggak terlalu cengengesan tapi ngobrol eye contact gini tapi dikit-dikit senyum. Hmm, jadi nggak senyum-senyum banget kayak mantap banget. Duh, pengen lagi jadinya, pengen punya pacar kayak gitu. Oke, itu dia ya teman-teman, trik ampuh memikat hati perempuan tanpa kalian sentuh. Nah, nanti kalau untuk trik-trik yang lain yang kalian sentuh, nanti di episode selanjutnya ya, aku kasih lah. Jadi nanti aku akan bikin video lagi tentang cara melemahkan wanita, melunturkan wanita, baik itu verbal maupun non-verbal. Oke? Oke guys, di video kali ini sampai di sini dulu. Makasih loh kalian udah menonton video ini sampai selesai. Udah sampai di titik ini di akhir video. Makasih ya. Oke. Aku ingatin lagi jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe. Sampai jumpa di video-video aku selanjutnya. See you and bye-bye. Audio Jungle.